a parte che qua non lo prendo di sicuro prendo in te lo prendo in testa arriva già storto ma perché dai e e non ho capito dove cazzo passa e ciao beh un po' fare però devi dire su tutto di trazione e basta è quel bastardo di sasso lì è che ti fa perdere è sasetto scemo è quel sasetto di merda lì che non lo calcoli ti scivola via il pezzettino ti fa mettere giù il piede non pensa a te terza volta ho fatto a zero io non lo calcolavo cazzo mi scivolava via il pezzettino